Hnub no yog ib hnub kaj zoo na, ib tug tuag mos lwj. Ces tsam no tab tom 8 moos, lub hnub tab tom tawm saum no, tab sis mos lwj tsis tau los, tsis tau muaj mos lwj, ces lam muab thaij no rau sawv daws saib. Teb chaws no tam sim no mas ntiaj teb qhuav qhawv lawm xwb os, tam sim no nplooj ntoo zeeg tag, puas tsav puas yam zeeg tag li no lawm. Ces tej no tej nplooj ntsuab no los yeej zeeg huv tib si na. Ces nplooj qhuav qhawv, tej no ces yeej qhuav qhawv lawm. Ces lam ceeb nws qhuav li no mus txog rau lub 3 hlis ntuj. Ces lub 3 hlis ntuj ces nws mam rov pib hlav. Thaum uas nws hlav mas tej no ntsuab siab zoo nkauj heev, thiab thaum nws hlav mas tej no mas tawg paj paug. Tej cov no mas tsuas tsob txoos tawg paj txiv txiv os. Ho cov nplooj daj daj no ces yog nplooj qhib na. Cov no yog qhib, nws zeeg nyuaj nyuaj. Qhib no mas nws zeeg nyuaj nyuaj, thiab nws ho hlav nyuaj nyuaj thiab. Cov twb zeeg tas los nws yeej tsis tau zeeg. Tab sis mas qhib no mas nws hlav qeeb kawg, ces nws nyob ntev ntev na. Ces hauv no tej kab mos lwj los hauv no thiab na. Ces tseem tos seb puas muaj mos lwj los. Wb ob leeg, kuv nyob hauv no, ces tus yawg laus nyob rau pem tom no, nyob rau pem tom qhov ploj kiag pem tom no. Ces peb tua hneev xwb na. Ces tej ntoo no mas zoo nkauj nej ntsia mas zoo li kub hnyiab tas li no, tab sis mas ntoo zoo nkauj, nws yeej hlav zoo zoo. Ces muab hneev khuam li no na, peb tua hneev xwb, tua cov hneev taub. Ces muab hneev khuam zoo no tua koob xoos tib si. Ces yog hais tias pom ces cia li nkaus hlo hneev ces tua ib yam tua phom na. Mas tej zaum yog tuaj ces tua hauv no xwb. Yus nyob saum no ces nws los li hauv no, ces yus tua li hauv av no xwb tsis deb, yog tau mos lwj los na. Peb nyob siab tsis heev na. Qhov no tej zaum li Hmoob hais tias peb tawm neeg xwb. Ces peb ua rooj zaum zoo no, ces sim cia ib pliag no saib puas muaj mos lwj los na. Yog mos lwj los ces kuv tsuas tua ntawm tej no thiab. Nws cov kab los kiag ntawm tej cov paj liab liab no ces yog nws los ces kuv yeej tua ib ncig no ntag. Tab sis mas zoo li tsis tau muaj los. Ces los, tej zaum los mas los ib tug, tej zaum los mas los ib pab no na. Cov mos lwj no mas tam sim no peb tua neeg no ces cov neeg tua tsis tshua heev na. Ces cov mos lwj tsis tawg ces cov mos lwj tsis tshua los, ces yog tus twg los ces lawv los ib pab na, los ib pab. Ces peb muaj chaw khuam hnab zoo, cov no cov xub, ces lub hnab yus ev ces muab ntaij rau no, ces tus ntais nce no tuaj na. Ntiaj teb mas zoo li no mas koj ntsia zoo li uas nws yuav qhuav tas, tej ntoo no mas zoo li qhuav tas, tab sis cov ntoo no tsis qhuav na. Cov ntoo no mas nyoos xuv, lub 3 hlis ntuj mas nws hla tawg paj, ces mus txog rau lub 4 hlis 5 hlis ces nws txi txiv. Thaum txi txiv ces nas ho noj thiab lauj. Ces ntawm kuv nyob no tom qhov daj daj no yog lawv cov teb na, private nyob tom no, yim Amelikas nyob rau tom no ces kuv zov ntawm lawv ntug teb na. es cia seb tsis mam lwj puas los. Kuv xav tias yog mam lwj los no ces kuv yuav tuag ntawm hauv paus ntoo no. Yog nws los ces los txoj kab no ces kuv tuag hauv no no. Tab sis mas cia saib nws puas muaj los. Rau qhov muaj mas tsam no tawm lawm os, tab sis mas tsis tau pom tawm li. Tej zaum hnub no ntshe yuav tsis tau tuag. Es kuv lam muab thaij no rau nej sawv daws saib hais tias peb tuaj yos hav zoov nws zoo li no no na. Yog tias muaj mos lwj los tuag lawm no no mam tuag nej saib. Hos yog hais tias mos lwj tsis los no no tej zaum peb yuav tsis tau mos lwj tuag, ces mam ho rau tua dua lwm npab na. Ok, li ntawd xwb, ua tsaug nej sawv daws pab saib na.